Shabbat Shalom, sanggamte. Jesu min tawh khatvei kong hopih hi. Topan Sabbath ni a buak van thupha, lei thupha, nopna, daihna mimal kim tungah tungsak ta hen. Kum lui teng bei-in kum thak hong tung a, kum thak in ah thupha san kum, tawldam kum dingin i lamen hi. Eite lamet bangin bangmah hong piang pah kei zongin ah Topa omna ahih nak leh mun khempeuh nuam hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Topa omna a nuam pen mun ahih manin Topan eite hong ompih nadingin a tawntungin amah i sap den ding zong thupi hi. Nang na omna nuam hi Topa cih la i omna mun ciat panah sakhawm in ah min phatna nei-in tha la khawm ni le sanggamte. Bangkim a hauna hi. Itna zong itna lian semsem. Zawhna zong hauna thupi pen. Topa a neite a ding. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa, ka siang a hong om hi. Nang tawh tonin pai leh bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. Lemna le muanna, lemna le muanna gamzawl Topa neite hi. Muanna le kidanna om ngei lo. Ei a ding gam a ding damna Topa a hon om ciangin. Na omna nuam, nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa, ka siang ua hong om hi. Nang tawh tonin pai leh bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. Sum le pai, sum le pai hauna pilna siamna le suannate manna ding om lo na om lo leh, itna khempeuh sang a manpha zaw Topa na om leh nuam hi. Nang na omna nuam, nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa, ka siang ua hong om hi. Nang tawh tonin pai leh bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. Topa neite a ding, Topa neite a ding bangkim a hauna hi. Itna zong, itna zong itna lian semsem. Zawhna zong hauna thupi pen Topa a neite a ding. Nang na omna nuam, nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa aw, ka siang ua hong om hi. Nang tawh tonin pai leng, nang tawh tonin pai leng bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. Lemna le muanna, lemna le muanna gamzawl Topa neite hi. Muanna le kidanna, muanna le kidanna om ngei lo. Ei a ding, i gam a ding damna hi. Ei gam a ding damna. Topa hong om ciangin, Topa a hong om ciangin, nang na omna nuam, nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa aw, ka siangvua hong om hi. Nang tawh tonin pai leng, nang tawh tonin pai leng, bangkim a muanna Topa, na omna nuam hi. Sum le pai, sum le pai, hauhna, pilna, siamna, sannate, manna ding om lo na om lo leh, hinna khempeuh sang, hinna khempeuh sang a manpha zaw. Topa na om leh nuam hi. Topa na om leh nuam hi. Nang na omna nuam, nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa aw, ka siangvua hong om hi. Nang tawh tonin pai leng, bangkim a muanna Topa, na omna nuam hi. Nang na omna nuam, nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa aw, ka siangvua hong om hi. Nang tawh tonin pai leng, bangkim a muanna Topa, na omna nuam hi. Tuni-in ah i hun sung, i hun zat nading khempeuh ahi zongin ah, gualzawhna i ngah nadingin ah, i masa in ah, ki-apna nei ni maw. Na omna tek pan un ah, na mitsi tek un. Itna le hehpihna tawh ka nuntakna hong cingkem kong biak uh Topa Pasian, nangmah hoihnate hangin ah Topa tuni-in ka kim ka pam vuah natsia sihsiate tampi tak om mah taleh, nangmah hoihnate hong mutsakin Sabbath khat khit Sabbath khat hih bangin ah Topa ka muh ngei nai loh Sabbath nite hih banga hong mutsak kik thei na hih manin nuamin na min siangtho hong phat ung. Topa nangmah hoihnate kicing ahih manin nakpi takin nangmah tawh lungdamna hong ko ung. Topa kong kunpih uh ka mawhna ka khialhnate khempeuh masan mawhmainate hong ngahsak ta in. Topa nangmah hehpihnate hangin ah Topa, hih bangin ah Sabbath nite in ah ka pawlpi mite uh tawh hih bangin nangmah min hong phatin nangmah biakpiaknate nei thei lo hi mah taleh ung. Ahi thei bangin ah Topa tuni in ah, khangnote khat le nihte tawh Topa nangmah i thute hawmkhia sawn thei ding le nangmah minte phat thei dingin Topa ka kikinnate uh ah Kha Siangtho in Topa nangmah in hong makaih inla, Topa a sakhia ding, a genkhia ding na tate khempeuh a muk a kam a ngaihsutnate uh nong zat manin a za ding a ngai ding Topa ka pawlpi mite uh a om omna ciat uh ah amaute adingin Topa nangmah tawh kinai zawk semsemna le Topa nangmah ompihna a ngah ngiatnate uh hisak ta in. Topa bek tham loin tuni in ka pawlpi mite uh Topa a veng tuamtuam ah natna satna tawh kidimin Topa om hi. Nangmah in tuate khempeuh Topa pawlkhatte noptuamnate nong piaksaksate hangin lungdamnate hong ko ung. Topa aw, natna satna a nei laite khempeuh tungah na damna khutte tawh hong lawnsak inla Topa nangmah in damna Sabbath ni-a na buak thuphate Topa hong piaksak in. Bek tham loin Topa aw, a kikem a omte zong Topa a manlangin ah cidam takin ah Topa inn lum lo lum hong zuat theih nadingun zong thupha hong piaksak in. Topa nangmah hoihnate hangin tuni in Topa nangmah Sabbath ni-a na buak thuphate mimal kim ciat tungah nong piak nading utin le ka hunte uh Topa nangmah in nong makaih a gualzawhna tawh nong tuam nading utin ka Topa Jesu min suangin na khut muanhuai sungah hong ki-ap ung sangin kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Tuni in ah na omna tektek pan un ah, a kigenkhia ding maw, nang Pasian min phatna la sak dingte a kipanin ah, Pasian thu lungngaih nadingte khempeuh, hoihtaka nong ngaih ciat nadingun ah pawlpi mite tungah aw hong zawn ning ei maw. Tuni hun zat dan dingte hong zasak ning. Tu in ah Duet lasakna hong neihsak dingin ah Lia Jenny Nel nute unau tua in ah Topa min phatna hong sa ding a, tua khit tak ciangin ah mission news hong gensak dingin ah Tang Mangpi. Tuate solo sakna hong neihsak dingin ah Tang Khup Bawi. Sabbath School lesson hong makaihsak ding Pastor Daniel Mung. Solo hong saksak ding Lia Lian Nu. Tua khit ciangin ah a huam thungetna solo Topa tawh Topa min phatna hong neihsak kik dingin ah Lia Ngaihpi. La pawl hong saksak dingin ah khangnote. Tua khit tak ciangin ah sermon tuni i eite thang pia ding Sia Thu Mung. Tua bang tengin ah hun zang hi hang. Note zong na omna tek pan un ah Sabbath ni ahih ciangin ah hun tawmcik tek uh mate, nai sawt zong i zang lo ding ahih manin ah a kizom to suaksuak dingin ah nai khat nai nih sung bekbek na hun un hong piak a, hih banga Facebook panin ah hanciam taka pawlpi mite siate in ah, hih banga hong genkhiat nadingte khempeuh i hoihtakin no na ngaih nading un ah pawlpi mite a neu pen pan a lian pen dong Jesu min tawh kong cial hi. Halleluiah. Hih ci bangin ah Pasian min phat thei dingin ah cidamna ludamna hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ung. Tuni-in ah You Say a cih la tawh Pasian min phatna hong nei nuam ung. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just a sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short, when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe. Oh, I believe what you said of me. I believe. The only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. Oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short, when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe. Oh, I believe what you said of me. I believe. Taking all I have and now I'm laying it at your feet. You'll have every failure, God. You'll have every victory. Oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short. When I don't belong, oh, you say I am yours. And I believe, oh, I believe what you say of me. I believe, and I believe, yes, I believe what you say of me. I believe. Topan minthanna ngah ta hen. Hello, lungdam ei, pawlpi mite tuni kiginna zong bel om lian kei inah, zani khawnga ka sim saisai inah mission news simsuk tawh gensuk tawh hong thuah ning ei. Tuni i thulu pen mithak cih hi inah, Russia gam pan hi maw, hih tangthu pen. Kei pen kum 15 ka phak lai inah, sangkhak hun sung inah boxing tup lam kisin ding inah training ka kah hi. Inn lam pan inah ni khat ka ciah leh, lamkal ah ka lungsim sungah nang na ci nading hi ci inah hong kilo hi. Kei zong kitheihmawh bawl inah inn ka tun ciang inah ka lungkia ngaungau inah siavuante kiangah kilak ding inah ka nu le pa kiangah zong ka gen hi. Siavuan tua bang inah lungsim dam loin sang pan inah hong kihawlkhia ding cih nungphawk inah sang zong ka pai kei hi. Kal nih ciang inah a dang a lauhuai ngaihsutna khat ka lungsim sungah hong om leuleu inah, tua pen bang hiam cih leh kha khat sung inah na si ding hi ci inah hong kilo leuleu hi. Kei zong kei i lungsim danah hi leh damdam inah kei thuak danah ka gim simsim a, ka nuntakna bangmah hi nawn lopi ci inah ka ngaihsun hi. Ahi hang inah kei pen mi khempeuh inah a kingeksak ci inah hong kimu inah, ahi zong inah kei pen a nak gim mahmah ka hi hi. Tua pipi mah inah kuamah in hong um zo tuan lo hi. Bang thu bang la hi peuhmah hiam ci inah kei zong ka thei kei hi. Tua kha bei ciang inah ka pi inah ka sam sauta inah sam hong metsak hi. Tua sam metsak laitak inah kei zong ka kap hi. Khangno ngeina tangval kuan tangval kuan ka hih man ka pi inah banga ka, hoi ei, hoi ei ci inah a vek inah ka sam pen hong metsak hi. Kei zong ka lungsim sungah a si ding hing ka ci hi. Ka pi zakna, ka pi nangawn inah kei kingeksak ci inah hong ngaihsun hi. Kei mahmah zong ka kithah sawm zelzel a, kei le kei. Ahi hang inah ka kingam tuan kei hi. Ka pi in ka sam hong metsak khit ciang inah tusukin ka nu gei-ah ka tu hi. Kei pen tutna sang tungah tu lai-in inn tung ceiling te en en inah thu ngaihsunsun hi. Pasian aw, a om takpi na hih leh kei hong huh in ci inah ka lungsim sungah thu ka ngen kawmkawm hi. Bangmah kilamdanna om lo inah kei zong tuibuk sungah, dailen buk sungah pai inah kei le kei kithah nopna lungsim hong khauh pai semsem inah, tua hun laitak inah inntung siling a kawmvang paninah kek kia bang dan khat inah meivak a kiasuk ka mu hi. Kei zong ka lu kun cipsuk inah bangci dan ding hiam ci-in ka thei kei hi. Tua khit ciang, tua khit leh ka lung hong nop inah hong nuam hi. Tua pen tawmvei sung bek inah hong veng pai hi. Ka tutna Kalathai paninah thakhat thu in kei zong nakpi takin diang inah kiko in, Pasian minthang ta hen, Pasian in hong damsak khin ta hi, ka ci hi. Ka nu le ka pa in tua kei muh khuavak pen hong muhpih lo ahih maninah lunghimawh mahmah uh hi. Na lungsim nuamsak o bawi, na khempeuh hoih, hong hoih lel ding hi, ci-inah ka pi in hong gen hi. Thakhat thu in ka nu ka pom phei vat a, ka nu pen sawtveipi a kimu ngei lo, kal khat bang kimu ngei lo dan khat inah sawtveipi ka nu banga ka lungsim sungah kei thuakna a mu ngei lo dan inah ka om hi. Pasian in a hong damsak kik hi, ka ci kik hi ka nu kiangah. Kei pen ka sanggampa, tua ciangah kei zong ka sanggampa kiangah pai inah, ka sanggampa pen Van Dim hi inah, tua kiangah ka khuavak muh dan thu ka gen hi. Pasian hong damsak hi, ka ci leuleu hi. Ka sanggampa in zong hong um tuan lo. Ka phuahtawm mawkmawk danin hong ngaihsun lel hi. Tua bangteng hong muh ciangah ka pi in lungsim man lo in hong ngaihsun sawnsawn leuleu hi. Kei le kei ka kithah nading panin khat le khat, khat peuhpeuh in hong honkhia taktak hi, ci-in ka thei hi. Tua laitak Pasian a om takpi mah hi, ci-in ka phawk hi. Tua ni kipanah Jesu lam zuanin ka paina lam saupi a kipanta ka hi hi. Tu-in ahih leh Zaoksky Adventist University ah pastor suak nuamin sang a kahta ka hi a, kei hangin ka innkuanpihte khempeuh lungdam mahmah uh hi. Kei pen tu-inah mi thak khat ka hi ta hi, hong kici ngeingai hi. Pasian in a hong damsak taktak hi ci-in ka um a, tua hun a kipan inah ka gei ah bangmah om nawn lo inah ka khansa hi. Ama tungah ka kikona amah in hong za in ka thungetna hong dawng kik Pasian ahih manin amah ka phat ding hi. Tu quarter Sabbath offering pen Zaoksky Christian sanginn lamna inah kizang ding a, tua laitakah, tu laitakah ka zat uh ahih leh sanginn nei nai lo inah Zaoksky Adventist University te a khan khat kawm inah tua sungah ka kau hi. I sumpite, i huhnate a sawt loin amaute sangah sang lam nangin zang thei ta ding uh hi ci-in i lamen hi. Lungdam, tua teng hi, i mission zak ding genkhialhna om leh maisak unla, kicing lote zong na behlap un. Lungdam ei leh. Hello, pawlpi mite, Happy Sabbath ci-in hong muak masa ing ei. Tua kong sak ding pen Nuntakna Thak cih la hi. Hong sakpih ngeingai vo maw? Na ciat panin ah. Topa aw, kei nong itna, nong kepnate kicing hi. Lamdang lua mawh nei kei bang lel, nong itna puan tawh khau tawh nong khih hi. Lamdang lua kei nong itna. Ka hun hoih tam Eden mual hong khupsan ta. Ka Topa aw, tun hong zuan ing. Lametna thak, lungsim thak le nuntakna thak kei hong pia in. A tawntung kei hong len in. Mawhna sung gammang khin zo, siatna teng tawh kidim in. Hong tanpa phawk lo om mah leng, hong nusia ngei lo Topa in, ka ta aw hong ciah in hong ci. Lamdang lua kei hong itna. Ka hun hoih tam Eden mual hong khupsan ta. Ka Topa aw, tun hong zuan ing. Lametna thak, lungsim thak le nuntakna thak kei hong pia in. A tawntung kei hong len in. Topa aw, nangma lampi, lampi man ah hong khah in. Haksa zong nang tawh ka zui ding hi. Nunna lui siatna teng khempeuh na sisan tawh nong sil khin zo. Lamdang lua kei nong itna. Ka hun hoih tam Eden mual hong khupsan ta. Ka Topa aw, tun hong zuan ing. Lametna thak, lungsim thak le nuntakna thak kei hong pia in. A tawntung kei hong len in. Ka hun hoih tam Eden mual hong liamsan ta. Ka Topa aw, tun hong zuan ing. Lametna thak, lungsim thak le nuntakna thak kei hong pia in. A tawntung kei hong len in. A tawntung nang a dingin. A za ngai khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Happy Sabbath. Hun nuam, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna, vangliatna nei tawntung ta hen. Hun sia kawmkalah Topa'n hun lem hong bawlsak zel a, biakinn ah kikaikhawm thei lo hi mah lehang, huih lak panin ah tuni-in ah Pasian thute kikumkhawm thei-in ah, Pasian min phatna late kisa thei ahih manin ah Topa tungah lungdam sawnsawn hang. khua sungah ahi a leh lampite ki-block kawikawi in ah ko biakinn kong paina uh zong lampi a langkhat ah galkapte na na pang zihziah in ah na mawtaw bang na kingak zihziah kei. Bike bang pen a mat uh hi ding ahi ve, kigual zihziah. In ah thu om lo a mawk vakvakte bang pen nak lauhuai mahmah hi maw, KL khua sungah. Himah leh tuni in ah ei Zomite kimatna kihennate ahi zongin ah kiza liang sam lo ahih manin ah Topa thupha hi ci hang. Tua ciangin ah pawlpi sungah en leng positive honkhat kinei ta. Kitaisuah thei tuan lo maw? Late 31 bangin ah Topa i hong kepna pen khat veivei ciangin ah hong sukkhak het loh hun om ding. Ahi hangin ah Late sunga mate 23 a neu 4 sunga bang ci hiam cih leh, sihna limguam thukpi ka nawk hangin ah Topa in hong ompih in ah a molh tum le a ciangkhut in hong kem hi a cih mah bangin ah tuni in ah positive ci-a zato a a tung i u le i naute, i pawlpi mipihte zong natna satna tua banga gen ding om lo uh in ah Malaysia pen Pasian thupha ci mai ni, i khuahun hong lum in ah a lungno zong khauh lo ci mai ni. En, a thu hi mate a gik zaw, a tak bel tua ci lua lo ahih manin ah tuni in ah cidam in ah sawt lo in ah hong ciah dingin ah lam en hang. Thungetna zong kiphawk to zel ni. Khai le, i lesson tomno khat in ah kikum ni in ah, tu in ah kum thak 2021 a dingin ah, quarter masa pen a dingin ah Isaiah bu sinna a kinei to ding hi a, tu in ah lesson thumna ahi, na leitung a kipuk ciangin, ci, na leitung a kipuk ciangin, when your world is your world, mate, na leitung a kipuk ciangin, is falling apart ci in ah. Tua khat khangnote a ding a kibawl hiam tuate, when your life is ci ve maw, tua zong pen tel nopsa zaw lai in. I geelna, i nuntakna ahi zongin ah tua tenga i sawm a bat loh ciangin ah cih thu hi maw. In ah Isaiah laibu pen guai, i tadihpi uh mih kha hiam thei keng in ah, Lai Siangtho pen bu 66 om a, Isaiah zong pen a lian 66 om hi maw. Lai Siangtho pen Thuciam Lui 39 om a, Isaiah zong pen 39 ciang pen haksatnate ahi zongin ah gen suk in ah 40na lian panin ah lametna a honna hong omsak ahi ve maw. Mate panin ah ngaihsun leng Jesu hong suahna, mi kim a dingin ah lungdamna thu le lametna thak, Topa hong paita ding hi, mualsangte niamsak unla cih mate. Isaiah in ah 40 sungah hong tangko pen tua Jesu hun a hong om mawk ahi ve maw. Bek tham lo in ah kamsang tampi tak om in ah tua lak panin ah Jesu suah nading pen Isaiah in na na tangko e maw. Na na tangko in ah Isaiah pen kicing ci mai ni. Tua khit ciangin ah Isaiah bu en leng 65, 66 a tawpna en leng van thak lei thak mate. Tua mangmuhna a i tuah ding a tawpna a van thak lei thakte, tuate pen na genkhol hi maw. Tuate a, amah i khava pen a huam sung pen sau in ah Lai Siangtho bubup tawh ngaihsun leng zong pen mate a lian 66 a tua dan in ah hong kituak to se ve maw. A lamdang khat hi. Ahi hangin ah Pasian geelna a i diam bel thei khang in ah kamsanna a ngah laitakin bel tua a lian Lai Siangtho a chapter te zong, a verse te zong in ah a kikhen masa hi lo mate. Tua zawh hun bangzah hiam khat teh hi in ah i lungsim ah i koih mawkmawk ding in ah ka gen hi maw. Khai le tuni in ah i sinkhop ding in ah na leitung a kipuk ciang ci hi. Na leitung a kipuk ciang. Isaiah hun lai pen bang hiam cih leh kumpite, kumpi sia tampi tak om a, kumpi muanhuai zong om e mate. Hezekiah bang pen a muanhuaina ciang, a cihtakna ciang om e maw. Isaiah hun mah hi e maw. Tua lo a dang a citak lo honkhat hun in ah Isaiah pen Pasian ah kamsang ding a hong zang ahi ve maw. I et ciangin ah Kumpi masa Saul hi a hong kicing lo in ah David hi a, David in ah Pasian lungtang mu a kicing lopi mahmah in ah Pasian mah na bel ahih manin ah na suan na khak panin ah hih kumpi tokhom pen ngah suak ding hi ci mawk ahi ve mate. A kammal mah bangin ah hih piaktak hi, hih ci hi ci om peuhmah lo in ah David suan teng hi. Maw, David suan teng in ah kumpi a semsuk ahi ve. A kicing in a kicing kei ta zongin ah David suan hi maw. David in ah ta hong nei in ah tua a tate lak panin ah Solomon. Solomon hun panin ah a gam hong kikhen in ah Northern ci in ah saklam ah tua Judah Israel nam sawmte, Israel a kici zaw mate, tua nam sawmte hong om in ah khanglam ah Judah le Benjamin ci in ah amau Judah gam ci in ah tua Jerusalem huam, maw, Jerusalem huam tua gam nih pen om ahi ve. In ah Israel gam pen Samaria a cih mate, amau pen biakna lam ah zong citak lo, kiten kipina ahi zongin ah tua khit ciangin ah Syria te in ah a lak uh ciangin ah amau zong, ci mai ni, namdang tawh hong kisawh semsem in ah Pasian mi hong sit lo semsem ci mai ni maw. Tua bangin ah gam nih in ah hong kikhen. In ah gam nih ah hong kikhen. Jacob i tate hi in ah a taktak a unau ahi ve maw. A iang a kilem lo ui le keel bang. Khat in a tua cih leh khat taklam a pai leh kei veilam a pai ding hi ta ahi ve maw. Tua zah a, a iang in ah hih Judah le Israel gam pen a neu khat ahih manin ah tua hun laitak a a lian mahmah maw gamte ahi Syria om ahi ve maw, Assyria om. Tua hi in ah amau gel pen kizo tuak mahmah ci mai ni. Tua laitakin ah i Northern saklam a kumpipa in ah Judah pen a sim dingin ah kumpi dang ahi Syria kumpi na na zawn ahi ve maw, na na zawn. Tua thu hi maw i kikup ding. Kai le, tukal sunga kam ngah ding hi en pak ni maw. Hih thu upna kho na neih kei leh nang na kip kei ding hi. Hih thu upna kho na neih kei leh nang na kip kei ding hi. Upna kho, Pasian sunga upna kho mate tua na neih kei a leh na kip kei ding hi. Hih thu a cih ciangin ah tua a genkholhna thu ahi ve maw. Hua i et ciangin ah Isaiah 7:8, 9 maw, tua teng i et ciangin ah tua takah om a. Hih thute pen Pasian a piang ding a thuman teng a gen ahi ve. Tua thute um in ah, tuate um in ah, tua khit teh upna kho na neih kei a leh maw, nang pen na kip kei ding hi ci maw. Ai le. Hi in ah, hih takah Sabbath ni khat ci, Connie le Roy te biakinn pan ah a ciah ciangin ah bang hiam cih leh a lamdang mahmah mu ahi ve maw. Akpi khat pen lamkan in ah hong leng in ah patau mahmah. Tua khit teh a akgil sungah zong pen akte pen taikhia mang. Bangci peuhmah hiam ci a et uh ciangin ah a veng uh a, a vengte ui khat ahi Beethoven a kici a kikhih pen na na khahsuah uh ahi ve. Na na khahsuah ahih teh tua in ah ak teng na na phawng mang. Tua Beethoven i kam sungah bang om hiam cih leh, bang pet a hiam cih leh, Daisy a kici akpi tui lai khat na na pet. Tua teh a, Connie zong pen a manlang a va delh in ah va lakkhiatsak. Ahi hang a na na pet na pian ahih teh a honkhia zo nawn lo. Ama khut sungah maw, Connie khut sungah tua akpi ahi Daisy pen hong si hi ci. Hong si in ah a man tawi. Tua laitakin ah ci ve. Tua laitakin ah Wildest a kici vatawt khat om ahi ve. Amah ganhing i cih pen a taktak a ak le vatawt bang a kikhawl hi kha ding ahi ve mate. Tua teh a Connie khut sungah pen bang hiam cih leh ama i a hot man lo ahi Daisy pen a si pen hong om ahi ve, a man tawi ahih teh a. Tua pen Wildest in a muh ciang a, hih ka lawm pen hih nu in that hi ding hi ci mu ta hi ve maw. A khut sungah a si a mu mawk ahih teh a, a heh suak lo in ah galbawl kei hi ci. Galbawl kei in ah tua khit teh a tua zawh nipi nih, nipi thum bang pen Connie a muh ciangin ah Wildest in ah galbawl den, galbawl den, khatvei teh tu, khatvei teh maw delh in ah tua bangin ah om hi ci hi ve. A thuman taktak hi leh bang a that hi lo ahi ve mate. Tua mah bangin ah maw, i nuntakna i galte ding i lawmbawl hun peuh om thei hi cih pen hih tengah kilang hi ci maw. Kai le. Den a saklam panin ah lauhuaina. Den a i gen mah bangin ah Israel le Israel kumpi ahi mate. Israel kumpi in ah bang ci hiam cih leh Assyria tawh kipawl ding in ah ci ve maw. Tua Judah pen eite in ah la ding hi hang, sim ding hi hang ci-in ah Israel saklam a Ephraim le Syria te maw, tua teng in ah kipawl in ah amaute in ah Judah gam pen sim ding in ah hong ngaihsun hi ci. Israel-te ahi a leh den a i cih bangin ah a saklamte pen amau Syria-te tawh kinak pawl in ah amau zong pen gamdangte tawh kinak thuah. Maw, Pasian bek tham lo a dang pasian nangawn a bia khinte ve. Ahi hang a, a nuai lam a Judah-te ahih leh Pasian tungah a citak mahmah hi a. Tua tak panin ah kumpi a khang lam a ahi Judah gam a kumpi ahi a leh Ahaz kumpi ahi maw. Ahaz kumpi hi in ah amah zong kumpi hoih tak hi lo. A tangthu i et ciangin ah bang ci hiam cih leh Pasian thu deih bang a a zui lo ve maw. In ah Ahaz i nuntakna, Uzia i tapa Jotham, Jotham i tapa Ahaz hi in ah, tua Ahaz in ah Judah gam a kumpi a sep ciangin ah Pasian deihna bangin ah gamta lo hi, a pate bangin ah ci ve maw. In ah Pasian deihna bang a gamta lo, Pasian pen a min a, a min bek a muang zong ahihna mel mate. Hi in ah Ahaz i nuntakna i et ciangin ah kumpi dang a bat lohna le a siat mahmahna pen bang hiam cih leh tua a kipawl khit, a kipawl khit, hi tak a Assyria-te tawh a kipawl khit a, a gualzawh khit teh kithuahna tam semsem in ah pasian dang nei in ah a tapa bang pen meihal biakpiakna nangawn ah a zang hi maw. Khasiathuai mahmah tua khat om hi maw. In ah Ahaz in ah Pasian in ah ompih ding in ah Israel in ah mate, Syria-te a koh hangin ah eite Pasian kiang, Pasian ko ding in ah Pasian in hong ompih ding hi ci, ama a zawh loh sau ahi ve maw. Tua hi teh a, tua pen Pasian in hong ompih ding in ah, Pasian ko ding in ah en gualzo ding hi hang cih pen Pasian deihna. Ahi hang a ua tak a Syria-te ko ahih manin ah ci, en zong a dang ko ni, hi ta hi ve maw. Tua hi in ah Ahaz kumpipa in ah Assyria kumpipa ahi Tiglath-Pileser thumna a kici mate, tua pa pen ko hi ci ve. Ko in ah tuate gal kido takpi, ko tuak in ah kido in ah, tua khit ciangin ah Ahaz in ah zo hi ci maw. Ahaz in ah zo, zong gualzawhna ngah hi. Ahi hangin ah Pasian lungdam lo. Kumpi Saul in ah bang ci hiam cih leh Amalekte va do in, a vekpi in ah va that in a cih ciang a, va do in ah zo takpi mate, a vekpi in ah that ding a cih pen a vekpi a that lo in ah sum pawlkhat le mate, gan pawlkhat teng tawh a kumpipa nangawn hong hing mata hong ciah teh Pasian nuam lo mate, a zawh hang a Pasian nuam lo. Hi tak a zong pen Assyria-te i huhna tawh a zawh hangin ah Pasian na na nuam het lo ahi ve maw. Bang hang hiam cih leh amah in ah huhna a ngetna pen Pasian kiangah ngen lo ahi ve maw. Tua ahih manin ah hi tak a Ahaz in ah a gam a puk ciangin ah bang hih hiam ci ve. Ahaz in maw. Tua tak a bang ci hiam cih leh Ahaz i kammal hi tak a bang om hiam cih leh, kote hong huh in maw. Kei pen na nasempa le na tapa ka hi hi. Assyria-te kiangah, kumpipa kiangah, kei pen na nasempa le na tapa ka hi hi. Hong kuanto inla keimah hong sim Syria kumpipa le Israel kumpipa kiang pan kei hong honkhia in, ci ve maw. A address na pen a taktak a Assyria kumpipa kiangah hi lo ding in ah, van Pasian kiangah, Topa aw, kei na tapa hi ing, mate, kei na nasempa le na tapa hi ing. Tu-in ah tuaten, tuaten hong do sawm hi, kei hong hon in. Pasian kiangah ko le Pasian a deih ding, tua pen aman Assyria kumpipa kiangah va ko mawk ahi ve maw. Tua tungtawnin ah Pasian pen lungkim lo hi. Tuni-in ah i haksat hun ciangin ah khat veivei ciangin ah i vengte, Pasian bia lote, mate, Pasian a phawk lote kiang khawngah eite in ah huhna i ngen hiam? I huhna nget nading pen van le lei a bawlpa kiang pan in ah eite in ah huhna ngen ding hi hang cih tuni in ah a thak in ah gen nuam hang. Ahaz in ah Pasian pen a thu a um mah ei, mate. Ahi hangin ah a haksat taktak ciangin ah Pasian kiangah ngen lo in ah Assyria kumpipa kiangah ngen. Pasian na upna cih leh um ci kha ding ahi ve, mate. Ahi hangah a upna pen ciangtan ahi ve. Hih tungtangah Pasian in ah hong huh lo ding hi, tua ahih manin ah tuate ko ning a ci hi mawk ding ahi ve maw. A upna le a sepna kibang lo, mate. James a lian 2 a neu 22 ah bang ci hiam cih leh, sepna om lo upna in ah upna si hi ci. Tua ahih manin ah i Pasian i upna tungtawn ah i Pasian adingin ah eite kiptakin ah om ding hi hang cih maw, tuni in ah thakin ah hong phawksak hi. A nihna ah Ahaz in ah Israel le Syria gamte lauhthawn zelna panin ah hekkhia in ah, mate, zo hi ci. Tua khempeuhte pen a taktak a Pasian i geelna na hi mawk hi ci maw. Gimna hong tunsak pen Pasian mah hi a, ama thuhilhna le a khuaphawk theih nading ahi hi. Ahaz in ah kei hong phawk kei lo ve aw, tua ahih manin ah Israel le Syria te kikop dingin ah tua hong do leh, nu vei, hih pen kei zawh ding hi peuhmah kei. Tua ahih manin ah hihte khempeuh a zo ding pen hun beisa ka pu ka pate ka et ciang ahi zongin ah hong ompih a, hong gualzawhpih den, galkap tam neihna hang hi lo, mate. A lamdang a hong ompih den van Pasian om hi lo maw, ci a, mate. Pasian kianga ko dinga a deih manin ah Pasian in ah tua teng a geel hi ci. Pasian ko lo in ah Assyria te kianga tai hi ci ve maw. Tua pen ama i kohna a man het lo hi maw. Tua ahih manin ah hih takah upna i nuntakna ahi zongin ah bangci ding hiam cih leh, i upna bang tawh maw, eite in ah teh thei ding i hiam? I Pasian in ah khat veivei ciangin ah i nuntakna, na nuntakna haksatna zong om ding e. Bangci, note in ah haksatna na tuah ciangin ah maw, nong ko ding uh a, kong honkhia ding a, note in kei nong thangsak ding hi. Mate, khat veivei ciangin ah haksatna pen dawimangpa kiang pan zong hi thei. Ahi hangin ah Pasian kiang pan zong eite hong sui zum nading ahi zongin ah, hong picinsak nading ah zong Pasian hong geelsak thei lua hi. Ahaz i tuahkhakna pen Pasian i deihsakna hi a, ahi hangin ah Pasian in ah na na tel lo hi. Tua ahih manin ah Pasian lungkim lo. Lungkim lo ahih manin ah Isaiah maw, Isaiah sawl in ah, Isaiah a sawl ciangin ah bang ci hiam, nang guak pai in ci lo in ah, na tapa tawh pai in ci. Mate, a tapa tawh va pai in ah, a tapa kiangah, a tapa a min a beibang tawntung, a beibang tawm hong ciah kik ding ci. Mate, tua kammal a pua hi, a tapa tawh va pai uh hi ci ve maw. Va pai in ah, Ahaz adingin ah Pasian thupuak pen, nangma hih bangbang hih ding hi. Na mawhna nusia ding maw, galmat thuakin a bei bangbang hong ciah kik ding maw, nangma khentatna bang hi ding hi, ci-a tua thuhilh dingin ah Ahaz pen maw, Ahaz kiangah Isaiah pen a na pai hi maw, a na pai hi in ah, tua ahih manin ah hih takah upna kip ci maw. Upna khat pen i neih pen kiptaka i let ding. Ahaz in ah khentat dik a neih theih nangin Topa kamciamte muan kul hi. A kip nadingin upna a neih kul hi. Mate, i kip nadingin ah upna, i Pasian upna pen i neih ding kisam hi ci maw. Tua ahih manin ah hih taka upna kip i cih pen bang hiam cih leh thuman cihna hi ci, amen cihna zong hi ci. I gen nopna bang om hiam cih leh, a kip nadingin ah tua thumanna pen tel ding e maw. Tel ding, i Pasian thute eite in ah hoihtaka i tel ding kisam hi. Tua ahih manin ah upna a kip theih nadingin ah eite in ah Pasian bangzah takin ah tel in ah, bangci danin ah thuman i hiam cih tuni in ah a thakin ah kingaihsun ding hi hang. Tua khit ciangin ah tua taka a danga a tai ciangin ah Pasian in ah Ahaz pen zolbawl kik ahi ve maw. In ah bang ci hiam cih leh, na Pasian sin dih ve. Nang midang na koh sangin ah na Pasian sin dih ve, ci ve maw. Hih takah bangci sin ding? A ciangtan om lo maw. Bang ci hiam cih leh, a thuk leinuai pan ahi zongin, a sang vantung pan ahi zongin, na kim na pam bek tham lo. Wa, a sang pen vantung, a thuk pen leinuai, tua khat peuhpeuh tawh na Pasian sin dih ve. A taktaka Pasian in ah a upna, a muanna, a kho nadinga na hih peuhpeuh, Hong sin dih ve, mate. Kong piak ding, kong ompihna ka lah nadingin ah a ci nuam ahi ve. Gentehna in ah, sawma khat. Sawma khat pen khat veivei te, Topa huai hamsi cia maw, kei sepsa hi ven, nang sawma khat kei a hong duh gawh lai i cih nading, tua i tel nading a bang ciam, nang ahi zong na, na khempeuh leitung na khempeuh kei a hi a, ahi hangin ah tua lak panin ah a vekin ah kong la kei ding a, sawma khat bek kong la ding maw, kong la ding hi. Topa sawma khat i thuai si e. Khat veivei te kici e ve maw. Pek 10 pana pek khat pen baih, pek 100 pana pek 10 baih lai, pek 1000 pana 100 baih lo lai, teng khat pana 10000 bang pen mate, Mali sum bang hileh 10000 tawm nawn lo e ve. Ahi hangin ah aman bang ci, vantung kongkhak hong in ah kong buaksuk hiam, hong sin dih un ci leuleu e ve mate. Pasian muan nading ah, Pasian ah lungsim zaihtakin ah tua bangin ah amah in ah hong hilh kik zaw hi. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 16 ah bang ciam cih leh maw, tua takah zong Gideon maw, tua in ah mate, Pasian amah thanem kisa lua, Pasian hong ompih takpi diam, Topa nong ompih takpi ding a leh pat pen mate, hua buhtual khat ah koih ning in ah Topa, tuzan in ah nong ompih takpi ding ahi a leh a kim a vuk kiasak inla tua pat tungah kiasak kei in. Pasian ei hong ompih, hong langsak ning ei leh ka tapa ci-in ah a kim a vuk kiasak lamdang sa lua. Nuvei Topa nong ompih, Topa khatvei mate hong ngak tentan inla, tu tungin ahi a leh hih pat tung bekah vuk kiasak inla a kim keusak in ci leuleu. Aw hi mah ei ci-in ah tua bangmah ahi ei, Topa nong ompih takpi ei, hangsan taka gualzo ei ve mate. Tuni-in ah Pasian bangci danin ah sin ngam ding hiam, zet ngam ding hiam? Ahaz tungah bang ciam, leitung a sang penpen maw, vantung ahi zongin ah leinuai tuate khat peuhpeuh tawh hong zet lel in. Nang kong ompihna, na upna hong kipsak ding hing a cih pen amah in ah tua um lo in ah a danga tai hi ci ve maw. Tua manin ah hih Ahaz tung panin ah tenkhansa hoih mahmah i neih ding kisam hi maw. Tua takah bang hiam cih leh Isaiah i kammal i et ciangin ah na Pasian ze-et in ci. Na Pasian ci-in ah. Ahi hangah bang ci, Isaiah, Ahaz in ah hi lo hi, ka ze-et kei ding hi ci mawk ahi ve maw. Ka ze-et kei ding hi. Hih pen a hoih lama ze-etna, tempt hi lo in ah test maw. Hih, en bel ze-etna a tuamtuam ah zong om ni. Ahi hangah hong sin dih un a ci nuam ahi ve mate. Hong sin un, ka muanhuai zia, belhtak ka hih zia, uptak ka hih zia hong sin un ci. Tua manin ah sin ding hi hang. Na Pasian sin in a cih pen hi ah, ka sin kei ding hi ci-in ah Isaiah in ah hong gensuk ciangin ah ka Pasian ci ta hi ve maw. Isaiah in ah ama na sem ahih teh ka Pasian, na Pasian ci-in ah, ahi hangah amah in ah bang hiam cih leh sin ngam lo in ah, amah beel lo in ah Assyria-te kiangah pai ahih manin ah a taktak ah i Pasian ci nawn lo, na Pasian ci nawn lo, ka Pasian ci kik ta hi ve maw. Tuni-in ah Topa ka Pasian ci dingin ah, ahi hangah leitung na lamah ahi zongin ah i tai doidoi a leh a taktak ah ka Pasian hi nawn lo hi ve mate. Tua manin ah ka Pasian i cih theih nadingin ah amah pen muang in ah na khempeuh ah eite in ah ap ding hi hang ci. Tuni-in ah gen nuam hang. Tua khit ciangin ah hih takah bang hiam cih leh, bang kammal om hiam cih leh, Ahaz in ah a Pasian pen sin nuam lo ahih manin ah Pasian tawlsak mahmah hi ci. A ta hi in ah, ahi hangah amah in ah muang zo lo. Tua hi teh ah Pasian lung tawlsak maw, bang ci hiam cih leh, lungkiasak in ah tua bangin ah om hi. Tua takah nang le kei in ah Pasian pen i sin ngam hiam maw? Ama ompihna, i kalsuanna, a nasepna bangkim ah eite in ah i om hiam cih tuni-in ah, tua zong kisit dingin ah thupi sa ing. Tua khit ciangin ah hih takah tapa khat lim, Lai Siangtho Isaiah i mate a laimu, ka mite hehnem un. Tua takah bang hiam cih leh Isaiah 70:14-na, tua takah a hehnemna dingin ah lametna lianpi khat om ahi ve maw. Hi in ah, Isaiah 24-na tawh bang ci hiam cih leh, Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. Lim khat hong pia ding hi. Lamdang lua, tua lim in ah tapa khat ahi hi. Numei khat in tapa khat nei-in a min Immanuel ah ci-in ah phuak ding hi, ci ve maw? Phuak ding hi. Tua takah i et ciangin ah, hih thu i simsuk ciangin ah, tua Immanuel a cih ciangin ah bang, eite tawh Pasian omkhawm. Den a hong sin in ci ve mate. Ahi hanga sin nuam lo, a danga tai. Ahi hangin ah Pasian in ah taisan tuan lo in ah, hih takah ama adingin ah kamciam pia. In ah, hih pen tampi takin ah tel zawh, tel ci mai ni, upmawh zong pawlkhat om a, ahi hangin ah hih dan a i bulhsuk ciangin ah, a khatna, numei khangno, maw, numei khangno, numei sung panin ah bang ci hiam cih leh tua tapa hong suak ding a cih ciangin ah, pawlkhat in ah a tapa ding pen bang hiam cih leh Isaiah i a genna ahi, Isaiah lian 8 a neu 3-na ah, a zi tung panin ah tapa a neih ahi, maw, tua tapa i a genkholhna hi ding hi, ci. Ahi hanga tua tapa hong suak dinga a cih, a tapa pen i et ciangin ah Mahashalelal Hashbaz a kici ve maw. Tua lah a khiatna hong tuam vingveng zel. Tuate ah Immanuel hi thei lo ding. A nihna ah kua? Hezekiah, Ahaz i tapa, amah a laih ding. Hezekiah pen, kumpi Hezekiah pen a genna hi ding hi, cih pen a um pawlkhat om maw. Tua dana i bulh cianga lah Hezekiah le a min tawh i zongin ah, ama i gamtatna tawh i et ciangin ah, eite tawh Pasian omkhawm cih om thei lo mate. Tua manin ah hih takah Immanuel, eite tawh Pasian omkhawm a cih mate. Tua in ah bang hiam cih leh a dang hi peuhmah lo in ah, Jesse i suan panin ah Jesu hong suah nading mate. Hih takah Isaiah lian 9 a neu 6-na, 11 le 10-na ah Jesse i zung panin ah, Jesse i cih pen David i pa mate, tua zung panin ah hong paikhia ding Immanuel, Jesu hong genna hi ding hi. Tua lo a dang om lo hi, cih mate. Tua kammal pen om hi. Pasian tawh eite omkhawm. Ahaz i nuntakna panin ah i et ciangin ah, amah in ah Pasian zuan lo in ah a dangah huhna ngen hi mah leh, Pasian in ah lungsim zai takin ah kei hong sin in, tua ci-in, tua ci-in, ci-in ah a genna tungtawn ah zai takin ah amah in ah a mite adingin ah kihong a, mailam hun ah a genkholhnate zong pen a gelkholhna mate, tapa nei dingah a min Immanuel hi ding hi. Isaiah khit cianga kum 800 khit lam cianga hong suak ding, amah a umte adingin ah hotkhiatna a bawl ding, tua ading zong amah in ah kamciamna pen hih tengah kilang hi, ci. Tua manin ah hih pen midang hi lo in ah Immanuel i cih pen Galati a lian 4 a neu 4 panin ah a hun hong tun ciangin ah Pasian in ah a tapa hong pia a, numei sung panin ah hong suak in ah maw, tua bangin ah om hi a cih Jesu pen hong kilangsak zaw hi, ci. Khazih mihing hong suak taktak cih um lel hi hang, tua i upna in a lungkiathuai, a lauhuai leitungah bang hehnepna hong pia thei diam? Khat veivei ciangin ah Pasian tawh kigamla, thanem, lamet beite in ah om kha mah ni. Ahi hangin ah Immanuel i cih mate, lametna thak tua ei adingin ah tuni in ah Pasian in ah hong ciam a, Immanuel a kici eite tawh Pasian a tawntungah omkhawm om hi cih a thakin ah eite in ah lungmuang ding hi hang. Tua Pasian eite tawh omkhawm a cih Isaiah 7:14 a pen maw. Tua in ah Isaiah tapa min Shear Jashub a kici a beibang tawm hong ciah kik ding cih leh Mahashalal Hazabaz maw, Damaskua ka khua hauhna le Samaria khua sunga om kisutvante Assyria kumpipa in la-in masuan ding hi. Hih min nih om ahi ve. Kamsangte i tate i min pen khiatna thuk mahmah hi mate. Tun hih takah en leng, Isaiah in ah tapa nih nei. A u zaw pen bang Shear Jashub ci-in ah, tua pen bang a beibang tawm hong ciah kik ding. Isaiah khitte a tua hong pai suksuk in ah, tua Tua tak pana a bei bang tawm bek mate sal pana hong ciah kik ding, tua genkholhna. Tua khit ciangin ah hih takah a nihna pen bang hiam cih leh, amah in ah Assyria te a va kohna tungtawn ah, a ko bek hi lo. Pa aw, na tapa ka hi a, na sal ka hi hi ci. Tua a huhna tungtawn ah, huh in ah lungdam si e ci hi peuhmah lo. Jerusalem ah van gil honpi khat pen pia. Maw, mai etna a pia. Tua tampi tak pai ding hi. Khat veivei ciangin ah a taktak a ci leng, mai etna i cih pen, gentehna in ah mi khat ka ngah, mi khat sum hon khat tawh, maw, va mai et leng zong a khuanzi hong pia kha mai inteh. A hiangah amaute lungsim ah, ui, hih zah hong pia i teh, amau khua sungah bangzah om lai diam hi maw, kai ve maw. En ah, tua tawh mai etna pen hong bei semsem maw. Tua bangin ah, Israel-te, Judah-te neihsa pen hong bei semsem, ahi lo lamah maw, van gilte pen ahi lo lamah hong pai ahi ve. Tua hi in ah Isaiah tate gel min hi thei lo hi ci maw. En, hih takah Pasian eite tawh hong omkhawm a cih i et ciangin ah, Mate sungah i et ciangin ah, Jesu, Mate, Jesu a cih ciangin ah, Greek pau in ah hi leh, Honpa ci hi a, Hebrew pau in ah hi leh Jehoshua, maw, ahih kei leh Joshua, maw. Tua in ah Topa in honkhiapa a kibang ahi ve maw. Tua hi in ah, tua Immanuel eite tawh hong omkhawm, hong honkhiapa in ah a dang hi peuhmah lo in ah Jesu hi ci, maw. Jesu hi a. Late 23 a neu 4 ah bang ci hiam cih leh, tua bang hun haksa lai nangawn in ah, tua Jesu in ah, Immanuel in ah eite hong ompih ciangin ah, sihna limguam thukpi sung ka nawk hangin, na molhtumte in ah kei hong, maw, hong lungmuangsak hi, a ci hi ve maw. Tua in ah Immanuel pen tua hun pek panin ah amaute omkhawm ding hi cih pen Pasian in ah a ciam hi maw. A ciam ahih manin ah tua Isaiah tungtawn in ah, a khamuannate hih takah en leng, Pasian in ah mite a khamuanna le a ompih nading pen hih tengah kitel mahmah hi. Tuite na kantan ciangun ah nang kong ompih ding cihte ahi zongin ah, mate, Daniel i nuntakna ahi zongin ah, humpinelkai sung pan ahi zongin ah, Shadrach, Meshach te ahi zongin ah, tua khit ciangin ah Jacob, Pasian in ah a hotkhiatnate ahi zongin ah, tua teng pan in Immanuel Pasian cihna pen kizang, ki om hi ci, kilang mahmah hi ci. Tua bek tham lo in ah, Thuciam Thak sungah i et ciangin ah, Pasian taklam a tu Stephen in ah suang tawh denna haksatna a tuah ciangin ah, tha nem ning i sak a leh vantung lam a et ciangin ah kua mu? Jesu mu hi maw. Jesu mu in ah, tua Jesu i hehnepna, aw, kei tawh omkhawm ahi ve maw cih pen a taktak a midang in mu lo ding ahi ve. Amah a thuak Jesu adingin ah, Jesu a kopa adingin ah, Jesu pen na na kilang ahih teh a, amah le Jesu omkhawm cihna ahi ve maw. Hi in ah, Pasian amah a lunggulhte adingin ah, Pasian pen tua mite adingin ah omkhawm hi cih pen kilang hi ci. Tua hi in ah, hih takah Maurice Van Den in ah bang ci hiam cih leh, Jesu zong om mawkmawk thei lo hi maw, tu mawkmawk thei lo hi ci. Stephen i suang kidenlupna panin ah Jesu zong pen om mawkmawk thei lo in ah, amah in ah khamuan in ah, citak takin ah, muanhuai takin ah sisak hi ci hi ve maw. Hi in ah, Pasian mite pen Pasian in ah ompih a, khat veivei ciangin ah a lamdang a hong hotkhiat zong om ding. Ei hang a hong honkhia lote zong pen lungmuang takin ah a nuntakna bei ding. Bang hang? Nunga Facebook pana ka cih mate, martyr mi 40-te, mi 40-te bang ci hiam cih leh, amaute a upna paisan a, Rom upna a ciahsak sawm uh ahi ve maw. Rom upna a ciahsak sawm in ah amau bang ci, ei, ciah lo ding, sihna ka thuak uh zongin ah teel nung ci. Tuate a, tua teng pen mi 40 pen a puan teng suahsak in ah, lui tui vot mahmah kidiahsak hi ci hi ve maw. Kidiahsak in ah, tua pen Rom galkapte khat cingsak in ah, a sih mateng a maw, tua bangin ah om dingin ah gel hi ci hi ve. Tua takah mualtung panin ah huih hong vot semsem, a lui tui nangawn pen hong khal ta. Amau zong khua damsa ahih teh a khat le khat kineh, kineh in ah, a cingpa zong pen bang ci, a puan teng silh in ah, maw, khuadamsa ahih manin ah tua bangin ah amah zong kikhualumsak. A huatak a tangguak teng zong pen kineh kineh in ah amau tua bangin ah kilumsak uh hi ci. Ahi hang a thuak zo lo ahih teh khat khit khat a puk a sih, khat a puk ciangin ah ci, Rom galkapte in ah, tua Rom galkap a mangpa in ah bang ci, ci leh, lasak ging pen za hi ci mawk ei ve. Khat a puk sim a bang ci hiam cih leh martyr 40-te maw, kham lukhu a ngah dingte, note na kham lukhu in ah hong ngak dimdem hi cih la pen a kisa pen a man za hi ci tua tak pan a. Ahih teh leh a tuate sak ding a la a kam uh la phun lo. Ahi hang a a bil a za, khat a puk sim a za den hi ci mawk ei. Tuate a khat khit khat a hong puk in a si hi ci. A tawpna khat bek cian ciuceu lai. Khuadam lua kisa ling keukeu in a, tua pa in a kim a a lawmte a si teng a muh ciangin a ci. A muh ciangin a, amah zong thuak zo nawn lo in a, tui panin a hong lengkhia in a ci. Hong lengkhia in a, ka upna taisan mai ning galkap aw, hehpihna tawh kei hong honkhia in a cih ciang a, zankhua a khat khit khat a a si a, vantung mite i lasak aw a zapa galkap pa in a bang ci hiam cih leh a lungsim hong puah lin a, ei, hi maw, tua leh hong pai in ci. Paisak in a, koi, ka puan teng silh in ci ve maw, ka puan teng silh in ci in a, a puan teng silhsak in a, kei nang dinmun ah va ding ning ei ci. Amah va pai in a tua tak a va si hi ci ve maw. Ka cihnopna bang om hiam cih leh, Pasian in a a hotkhiat om hi. Ahi hangin a a hotkhiat lote zong pen citak takin a si a, hih leitung nuntakna bek hi lo in a, nang le kei a dingin a mailam Pasian i ompihna tungtawn a, Stephen zong pen honkhia nuam le honkhia thei lo. Ahi hangin a Pasian sunga upna a kipna tungtawn in a, Pasian in a Jesu Pasian taklam a tu musak ahih manin a khamuang takin a si a maw, ni tawp ni Jesu hong pai ciangin a vantung gam ngah ding lawmte dan le a teicia mahmah suak ahi ve maw. Tua nuntakna tawh om hi ci. Ka hih leh tuate khempeuh i et ciangin a Pasian upna a kisapzia mate, upna zong pen upna kip, haksatna tuak kha mah ni. Tulaitakin a zong mate, i natna, natna a tuamtuam om ahi mate. Pul natna a tuamtuam om ahi. Tua sungah Jesu i upna, haksatna sungah eite in a Pasian i upna pen kipsak ding hi hang. I kim i pam en leng i puk theih nading le huhna i nget nading tampi tak om kha mah inteh, ahi hangin a Pasian sungah upna kip nei ding hi hang. Leitungte mite i mate, leitung mite i hong sutsiat theih loh, eite tawh Pasian omkhawm ci-a Pasian i kammal tungtawn in a eite in a lungmuang takin a Pasian a dingin a citak takin a ding ding hi hang cih tuni hong gen nuam ing. A tawpna ah, a tawpna ah, Desire of Ages, maw, Ellen G. White kammal khat sim nuam hang. Tua in a bang hiam cih leh, ama min Immanuel, Pasian eite tawh omkhawm kici ding hi. Pasian vangliatna tang pen Jesu maitang ah i mu kha uh hi. Topa Jesu Khrist in Pa tawh a tawntung omkhawm a, Pasian lim le mel, a liatna, a vangliatna tangkhia ahi hi. Pasian vangliatna hong pulakkhia dingin hih leitungah hong pai hi. Mawhna khuamial leitungah Pasian omkhoppihna in hong pai hi. Tua hang mahin ama min Immanuel kici ding hi, ci-in kigenkhol hi. Mate, amah a umte a dingin a tua Immanuel, eite tawh Pasian omkhawm cih kigenkhol ding hi ci. Tua khit ciangin a Prophets and Kings sungah en leng, Ahaz i tangthu ah maw, tua takah Ellen G. White i comment ah bang ci hiam cih leh, Ahaz in vantung thupuak hi ci-in hoihtakin sang hi leh maw, Pasian kiangah tai in a, Assyria-te kiangah tai lo zo in a hoihtakin a sang hi leh, Judah gam a ding hi mah hi ven. Tua sangin mihing tha le ngal teel zaw in dawibiate huhna zong zaw hi. Lungsim neusa in Assyria kumpi Tiglath Pileser kiangah, kei pen nangma nasempa le na tapa ka hi hi, hong kuanto inla keimah a hong sim Syria kumpipa le Israel kumpipa kiang pan hong honkhia in, a ci hi. Tua huhna ngetna pen biakinnpi sung pan le kumpipa neihsa sung panin tampi lakhia in zuisak hi. Maw, sum tampi lakhia. Kei, tua teng tawh tawlkhat bel huh mah ei. Ahi hangin ah Pasian kiang pana lampialna hong sau semsem. Bangah a result a tawpna, a tapa nangawn pen meihal biakpiakna, Pasian dang a dinga piakna hong om in ah Pasian kiang pan pialna om hi. Tua in ah Pasian tunga upna kiplohna hang hi cih tuni hong gen nuam ing. Tua manin ah kumpi Ahaz tungtawn in ah Isaiah i kammalte i et panin ah Pasian upna sungah eite kiptakin ah i din ding a thupit zia hong hilh ahih manin ah hihte i lungsim sungah ngaihsun kawm in ah i hunte tua zah ci ni. Thungetna tomno khat hong nei ning. Topa, lungdam ung ei, tuni in ah Judah kumpi Ahaz i tungtawn in ah haksatna le patauhna a tuah ciangin ah nangma kiangah tai ding hi napi, Assyria kumpipa kiangah a taina tungtawn in ah Topa, gualzawhna zong tawlkhat nei a, himah leh Topa nangma sungah hong muanna kiam a, nangma hong taisan na tapa tung pan ah Topa sinna hoihtakte nangman nong musak a, kote i hoihna hang hi lo tuni in ah Immanuel Pasian, tuni in ah nangmah kote tawh nong omkhawm a, ka thanemnate hong huh ding le hong makaih dingin ah tuni in ah kote tawh nong omkhopnate a thakin ah nong phawksak manin ah ka thanemnate uh Topa Pasian hong mangngilh ngei lo ka Pasian, nangma tungah a thakin ah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni a ka sinna tungtawn in ah tu laitakin ah ka kim ka pam vuah Topa, tha hong nemsak ding, ka upna uh ahi zongin ah nangmah ka muhna uh hong mialsak ding na tampite om kha mah inteh, himah leh Topa, nangma kammalte a thakin ah lungngai a, nangma sungah upna kiptak tawh Topa, ka nuntakna uh a bei dong citak taka Topa Pasian aw, nangma dingin ah ka din theihna un ah na Kha Siangtho nong ompih in. Nangmah Topa ka kidalna uh lum hi a, nangmah Topa Pasian ka muan pen, ka suan pen, ka nuntakna guipi uh ka hih theihna un ah na Kha Siangtho in hong ompih a, Immanuel Pasian na hihnate mimal khat ciat tuni a a za a ngai na tanote adingin ah hong hisak in. Tu laitaka Topa ka thuak uh patauhna tuamtuamte lak panin ah Topa Immanuel Pasian na hihnate nangman hong musak a, nangma sungah khamuanna tak tawh, nangma sungah upna a kip na tanote khat ciat kha in ah thupha nong piakna Jesu min tawh lungdam ko kawmin kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam ei le. Hong ciah in ka tano aw cih tawh phatna la nei ning ei. A gam bang ka ta aw, inn lam hong ciah ta in, na omna mun pan hong kihei in. Na omna mun pan inn lam hong ciah ta in, hong ciah in ka tano aw, ci-in hong sam. Hong kihei kik in ka tano aw, na paina lampi haksatna kong sam. Hong kihei kik in ka tano aw. Na paina lampi haksatna tawh dim hi. Hong ciah in ka tano aw, ci-in hong sam. Hong sung aw cih tawh Pasian phatna nei khawm ni. Thu le la, ni khat khit ni khat kidang sang e. Tang bang dam lai, hun le nite zang siam ni. Palai hun hoihte sian mang le i gam a ding. Zang siam ni maw, tuailai mom no lia le ta. Pilna siamnate si loin mah bang pang khawm ni. Sian aw lum bang hong sung inla, na mite ki-itna lungsim hong guan in. Sim leitungah nang lo lungmuan nopna om lo. Topa aw, na mite lungnop suahtakna zaitha tawldam hong guan aw. Khua hun kikhel, thu le la zong kikhelkhel. Sim lei pian dang sang, updan sandan kikhel ta. U le nau sung ki-itna lah kiam semsem. Topa nang loin leitung thu le la haksa e. Sian aw lum bang hong sung inla, na mite ki-itna lungsim hong guan in. Sim leitungah nang lo lungmuan nopna om lo. Topa aw, na mite lungnop suahtakna zaitha tawldam hong guan aw. Sian aw lum bang hong sung inla, na mite ki-itna lungsim hong guan in. Sim leitungah zaitha tawldam hong guan aw. Topa aw, na mite lungnop suahtakna zaitha tawldam hong guan aw. Kai le, a huam thungetna le sumpi apna gawmkhawm ni. Topa mai-ah kun ni. Kote hong bawl a, hong tankhia ka biak ka Topa Pasian, tuni-in ah nangma bawlsa Sabbath ni siangtho hun nuam tak mai Topa Pasian nangman nong musak a, ka vai khempeuhte uah Topa a banbanin ah nangman nong gualzawhpih manin ah lungdam ung. Ka nuntakna uah Topa Pasian ka tuah thu khempeuhte uh Topa na theih loh khat zong om lo a, tuni-in ah nangmah in nong ompihna hangin ah Topa haksatna sungah om hi mah leh ung, Topa nangma tha tawh a zo thei dingin ah nangman nong makaih manin ah lungdam ung. Ka pawlpi mipihte Topa nangman thupha pia in ah Topa nangman nong makaih a, tuni-in ah sihna limguam thuk sungte a nawk om phial mah leh Topa Pasian, nangman tuni-in ah na ompihna na makaihnate a thakin ah nong muhsak manin ah lungdam ung a, Malaysia gam sungah Topa Pasian aw, mite gam beel in ah ka om laitak un ah Topa, kote hong kem hong cing ahi Malaysia kumpi ahi zongin ah, UN lamte ahi zongin ah Topa Pasian, makaite Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Amaute tungtawn ah Topa thupha tampi nong ngahsak mah, mailam un ah zong ngahsak a, vai khempeuh ah Topa Pasian nangman nong ompih a nong makaih toh zelna nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. Na ta mi siangthote i pankhopna sawma khatte zongin ah Topa piakkhiatna tungtawn in ah, biakinn sap ahi zongin ah, siate khasum ahi zongin ah Topa Pasian, a kisam bangte Topa nangman nong geltohsak zel a, mailam un ah zong Topa Pasian nangman nong geltohsak zel in, hong pia mimal kim khempeuh zong Topa nangman a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah ka pawlpi sung uah Topa naupaite ahi, Nu Mawinu, Nu Cingpi, Nu Siang, Nu le Nu Neute le Topa Pasian a dang a omte zong ka phawk uh hi. Topa nangmah Kha Siangtho in ompih in, hun sia hi mah leh Topa a naupaite uh cidampi in ah cidam taka Topa Pasian aw, a suah dong Topa nangman kepsak a, sum le pai a kisamnate zong Topa Jehovah Jireh na hihnate Topa Pasian nangman hong kilangsak in. Tuni-in ah pawlpi sungah a dam lo mun tuamtuam ah omte ahi zongin ah, Sianu Lian Vung, Pa Peter Khaipi, Nu Cing Khan Lun, Nu Daily Sun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal le Nu Cing Do Lunte ahi zongin ah Topa Pasian aw ka phawk uh hi. Hihte bek tham lo in ah tu laitaka zato a ngak ahi Nu Lun Khaino nu zong Topa Pasian aw ka phawk uh a, Covid hangin ah Topa Pasian aw zato a kikem ahi Topa Pa Sut Bawi ahi zongin ah, inn a kikhumcip ahi Pa Mung Kapte innkuan ahi zongin ah Topa Pasian, Siamah Puan Phiute innkuan ahi zongin ah Topa, hih natna tawh a kithuah kha ka u ka naute Topa Pasian aw tampi tak om hi. Himah leh Topa Pasian aw, gim lo in ah Topa Pasian nangmah i ompihna tungtawn in ah Topa natnate hangin ah thuaklahna om lo in ah Topa nangman nong kepsak manin ah lungdam ung. Cidam takin ah Topa na hoihnate nong muhtohsak zel a, hih natnate tawh om himah leh ung Topa, nangmah in nong ompihna le Topa Pasian aw, nangmah in nong kep nong makaihna Immanuel Pasian nong ompihna hangin ah a thakin ah lungdam thu kong ko a, hih natnate tungah Topa Pasian aw gualzawhna hong pia thei nangmah na hih manin ah Topa nangmah khut sungah kong ap hi. Na minthanna, na vangliatna le na ompihna, na makaihna na tanote khat ciat tungah Topa nangman hong kilangsak in. Tuni-in ah Topa Pasian aw thongkia ahi Tang Pau Za Mung ahi zongin ah, Pa Thang Kap Tuang, Tang Tual Sian Pau le Topa Pasian a dang a omte zong om kha ding hi ka Zomipihte. Tuni-in ah khumcip thuak in ah himah leh tuni suahtakna, Sabbath suahtakna lungnopnate na tanote tungah pia a, o Topa Pasian taksa suahtaknate zong lampi Topa nangman hong bawlsak to in, a suakta khinte zong Topa lungdam ung ei, kong nget kong thumnate Topa nangman nong dawng zel a, nangmah hoihnate nong muhsak zel manin Topa lungdam ung. Topa, tuni-in ah ka khuahun hang un ah nasep nei lo na tanote zong Topa nangman hong kem in. Jehovah Jireh na hihnate tawh ka kisap uh nek le dawn, a kisam sil le tente zongin ah Topa zat ding sum le paite nangman hong sik ta in. Ka vai khempeuh Topa Pasian nangmah khut sungah om ei, Topa nangman hong gualzawhpih in. Topa Pasian, nangma dingin ah sawma khat kong ken uh, sumte ahi zongin ah sumpi tuamtuamte piakkhiatna tawh Topa Pasian, tuni-in ah na mai-ah kong lui uh hi. Nangman hong sansak a, zatnate ah manpha a Topa hong piakna tanote khempeuh Topa ngahna sangin ah piakna thupha om zaw hi cihte, sawma khat tungtawn ahi zongin ah Topa, amau piakkhiatna tuamtuam, lungdam kohna sumpi ahi zongin ah tuamtuamte tungtawnin ah nangman na tanote thupha hong piaksak ta in. Nangma deihna le nangma minthanna in ah Topa nangman hong zatsak ta in. Lungdam ung ei, ka hunte uh Topa, nangma khut sungah ap ing, nangma thu a tangko ding le Topa, nangma phatna la a sa ding Topa na tanote nangma khut sungah kong ap a, ka hunte uh a bul a lai tawp dong nong gualzawhpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Hale, tu-in ah khangnote tung panin ah phatna la khat ngaikhawm kik ni. Hih leitung i nuntak sungin haksatna tampite tuak i hih manin, hihte in hong lunggimsakin hong tawlsak ahih manin ah, Topa aw, nang nuam hong lunggulh ung, ngai ung cih la hi. Topa in ah i sak ding la thupha hong piaksak hen la, amah sungah tawldamna hong hisak hen. A ngah i om le zong i omna mun pan hong sakpih un ci-in ah Jesu min tawh hong zawn ning ei. Siangte va bang a lenna mun hong pi in, nang nuam a Topa aw. Haksa hun hong tung a, lungzuan dan hong tuam ciang, hong mangngilh in ka om thei a, ka nunna a lauhuai lam ka phawk kei. Nunnopna Topa i nuam sung, khamuanna na gam nuam lunggulh in. Misiangte va bang a lenna mun hong pi in, nang nuam a Topa aw. siangte va bang a lenna mun hong pi in nang nuam a Topa aw. Sabbath Shalom. Topa in ah Sabbath nopna daihna thupha thakin khatvei a tate tawh hong tungsak kim ta hen. Tuni-in Topa min tawh i hun zatnate manpha le thupi mahmah in ah nuam mahmah hi. A diakdiakin tua i zak late hang zong Topa hopihna, Topa lawnna a ngah kim dingin kong lamen hi. Topa inn sung hih biakbuk mahmah zong pawlpi mite in a lunggulh kim dingin kong lamen hi. Tua sangin ah a mak bawlkholhsak Kham khuapi mi siangthote lenna a lunggulh tek dingin zong hong lamen ing. I lunggulhna mah bangin ama ang sungah a tawldam a tate Topa in hisak ngiat ta hen. Sanggamte, sauveipi tak na hun uh nong piak khit man ah ka lungdamna hong pulak nuam ing. Hih lai mun panin ah ei hih theih zah in ah ma kipangin minphatna late sa-in Topa kammalte pulak in ah tangkona i nei zel hi. Tuni-in zong nai 2 bang hong sawt khin ta hi. Citak takin ah Topa na itna uh hangin hih bangin ah live khahnate nong etsaknate hangin Topa in mimal khat ciat hong hopih ngiat ta hen. Bek tham lo-in ah, i it, i nek ngaih i lawmte tungah zong hawmsawn ciat ni ci-in ah Jesu min tawh hong zawn, hong cial nuam lai ing. Ahih leh Topa kammal tawmcik tawh khat le khat tha kipiakhawm dingin hun tawmno khat zang nuam lai hang. Tuni-in ah i kithapiak nop bang thu hiam cih leh, i thulu dingin ah bang vawh ka hiam cih leh, Pasian makaih lampi, Pasian makaih lampi cih thulu tawh tha i lakkhop ding deih hang. Lai Siangtho bulphuh hong sim masa ning. Lai Siangtho bulphuh, Sawltak Lai Siangtho a lian 7 a neu 36. Sawltak Lai Siangtho a lian 7 a neu 36 hong sim ning. Amah in Egypt gam le San Tuipi ah lim le na lamdangte bawlin Egypt gam panin Israel mite paikhiatpih a, gamlakah kum 40 sung amaute a makaih hi. Lim le na lamdangte bawlin amaute paikhiatpih in makaih hi. Pasian makaih lampi. Tuni-a i kim i pam a i thuak lauhuaina dipkuatnate Pasian hong makaih mah hi ding hiam? I lungngai zel hiam sanggamte? A beisa 2020 sungin COVID-19 ci-in ah hih leitung bup hong linglawngsak, hong buaisak hih natna gilo hangin ah, pulnatna hangin ah mi tampi lungkhamin thanemin ah beidongin ah kiom hi. Hih natna hong om a kipan tuni ciang dong kumpite thuneite in a kan uh tak ciangin ah natna ngah vekpi pen tan 90 val ta hi. Tua lakah tan 20 bangin ah hanmual hong liamsan hi. Tan 20 tawm kei maw? Tan 20 bang a nuntakna hih COVID hangin bei hi. Tua lakah nang le kei Topa in hong kihelsak lo. Tua zong Topa makaih lampi mah hi lo hiam sanggamte? Topa min kiphat semsem ta hen. Hih lauhuaina sung mah Topa in a tate hong makaih tawntung lai ta hen. A cilcil in ah nungkum tu bang hunin March kha kim pawlin hih COVID pen ciamnuih gen in ah i gen ngeingai a, sikha bang dan a i tuat a mu ngei khol lo i teh. Ahi hangin ah tu tak ciangin kuamah hong deidan nawn lo. America bek hi lo, India bek hi lo, Sengam bek hi lo, Malaysia, Kawlgam ah, Tedim ah, i khua ah, i kongbiang ah hong dak ta hi, hih Covid pen. I kongbiang ah Malaysia bang, tun vengkim phial ah i kongbiang ah hong dak in ah, inn sungah zong tung ta hi. Hih bangin ah haksatnate, gimnate, natnate hong tun ciangin Pasian makaih mah hi ding hiam? I lungngaih zel ding deih hang. Ahih kei leh hih bang gimnate hong tun ciangin thang pia dingin ah biakinn lah kikhawm thei lo, siate lah hong hawh thei lo lailai. Koi pan tha ngah ding? Siate tung pan bek i lamet khak leh, i makaite tung pan bek i lamet khak leh, cikmah ciangin ah tha ngah ngei lo ding hang a, i tawldam ngei lo ding hi. Tu-in nang le nang in Topa aw zak sawm in, nang le nang in tha lak sawm in, Topa kammalte sim inla, khukdin inla, na lungkhamsak kenla, na khukkhamsak zaw in. Nang le nang tha lak sawm in, siate hong pai ding ngak kha ken, upate makaite hong thapiak ding ngak kha ken. Mailamah hih san hun haksa zaw hong tung lai ding hi cih Lai Siangtho in gen hi, genkholhna om hi. Hihte pen gimna kipatna hi pan lai ding hi ci hi. A patna hi pan ahih leh a taktak ciang bangzah takin haksa zaw ding hiam? Tua ahih manin ah Pasian makaih lampi cih tawh tha a la khawm nuam i hi hi. Israel-te Pasian a makaihna tawh kisai den ah Lai Siangtho bulphuh sim khin hang. Egypt pan hong paikhiat mazek un ah Israel-te pen Egypt hong tun uh a kipan Pharaoh in amau din mun hoih pen, amau gan neite, gan khawite man ah Goshen a kicihna mun pia hi. Tua takah gimnate a banban hong tun hun sungin, gimna nam khatna pan nam kuana ciang a banban hong tun hun sungin ah Israel mite Goshen kicihna mun ah kikaikhawm in ah, hih gimnate hangin ah a upnate uh tawh kuangin, a upnate uh thakhauhsak in ah, a upnate uh khangsak semsem uh hi. Ahi hang hih gimna nam kua teng ci mai ni maw, gimnate a banban hong tun tak ciangin Egypt mite adingin ahih leh bel tulai-ah ei thuak sangin bel a zah tampi in ah lungkham zaw kha dingin ah lamen ing, ummawh ing. Gimnate banban ah tung ngekngek, tung ngekngek ahih manin ah, hih gimnate a muh ciang Egypt mite lauthawn in ah, lungkham in ah, cihna ding thei lo in ah, mang bangin a om uh hi. Ahi hang Pasian mi Israel-te in hih gimna hong tun sun a upnate tawh kuangin ah thakhauhsak semsem in ah, Pasian tawh kizopna uh pen picingsak semsem zaw uh hi. Tua bangin ah Israel mite Egypt panin ah a hon a hon in ah zan kim laitakin ah hong paikhia ngeingai un ah, tua bang a mihonpi zanpi a paikhia muaimuai Egypt mite in a muh tak ciangin lamdang sa mahmah uh ahih manin, pawlkhatte in ah lamdangsakna tawh hong zui-in, pawlkhatte leuleu in hih gimnate hong tungtung mawk ahih teh ci-in ah suahtak khak leh, i suahtak khak leh ci-in ah suahtak ding lametna tawh hong zui hi. Pawlkhatte bel Egypt mi a zui tampi om a, pawlkhatte bel lamdangsakna tawh a zui mawkmawk hi in, pawlkhatte in ah i suahtak khak leh ci-in ah suahtak ding lametna tawh hong zui in ah hong paikhia ngeingai uh hi. Hih Egypt-te paikhiatna thu ka sim ciang bang phawk ka hiam cih leh Malaysia kong zuat lai phawk mahmah hi. Ko zong mi hon khat ci ni, 40, 50. Tulaitak Malaysia ZAC pawlpi elder Pa Cinte innkuan zong pai in ah, a zan a zan 11 pawl hi ci ngel, pai ngeingai, mei zong de ngam lo. Zan a pai ngeingai, tua ka paite a laisai khatvei lai-a Egypt gam pan Israel mite a paikhiat tawh kibang ngel ve ci-in ah, tua bangin ah zan kim in ah hong paikhia uh hi. Hong paikhiat ma-in ah Mosi in ah a mite bang vaikhak hiam cih leh, na thaman uh, na ngah nai loh teng uh, hong kipia nai loh teng na ngen mengmeng un aw ci-in ah vaikhak hi. Tua bangin ah a vaikhak mah bangin Israel mite in zong amau sila kum 400 val bang om ahih tak ciangin, a thaman uh a ngah loh zong om, a kikhem zong tam e. A cing a zong a piak loh tampi om ahih tak ciang amau zong ka thaman tuang pia nai kei teh ci-in ah a tote kiang hong ngen uh hi. Tua bang nget tak ciangin Egypt mite in zong hih mite paikhia mengmeng leh cih deih ta, paikhia mengmeng leh ut uh ahih manin ah a nget uh tawh a nget lo uh tawh van manpha tampi tak hong pia uh hi. Nget zong pia, nget lo zong pia hi mawk ahi ve. Hih Israel mite paikhiat mazek uh a nuntakna uh i et tak ciangin ah amau kiangah gimna tung lo, a ngah nai loh thaman teng uh ngah. Mate, a thamante uh thupha a double bek hi lo, a thuap a thuap a ngah, a tansa uh thamante, a tansa uh thuphate ngah kik in ah van manpha, sum manpha, ngun le kham tampi tawh Egypt salsuahna panin ah Kanaan gam zuanin hong pai uh hi. Pasian a muang mite, Pasian makaihna lampi a zuite tua dan ahi hi. Tuni-in ah ka thaman, ka khasum ngah nai kei veng aw, nungkhang pia nai kei ve aw ci-in ah i thumthum lai kha hiam? Tua bang i thumthum a i phunphun lai khak leh Pasian makaihna lampi zui taktak lo kha i hi tam maw ci-in ah i zuih lampi i kisit phat ding deih hang, i tot lampi i et phat ding deih hang. Pasian a beel a muang taktakte, Pasian makaih lampi a zuite in ah a thaman, a tansa thamante uh ngah kik hi. Halleluiah, halleluiah. Topa in ah tuni-in ama makaihna sungah i tansa thuphate, mate, i tansa cidamnate hong ngahsak ngiat ding hi. Tua bangin ah hong paikhiat uh teh Pasian in Israel mite pen koi lam bang makaih hiam cih leh San Tuipi lam bang makaih mawk ahi ve. A taktakin Israel mite Kanaan gam zuatna uh ah Filistia gam lam tawnin hong pai le uh kha khat khawng tawh a kitung ziau ding hi. Kanaan gam, khapsa gam pen kha khat tawh kitung ziau ding kim lai pen Pasian in San Tuipi lam hong makaih hiau mawk. Bang hang ai tam? Hih Israel mite pen tua bangin ah Filistia gam lamah Pasian makaih mawk leh, aw, hihte pen sila, Egypt gama sila a om hong taisimte ahi ve maw ci-in ah mi in a simmawh khak ding, Filistia mite in a simmawh khak ding phal loh tua hang ahi hi. Bek tham lo-in ah Israel mite pen Pasian a theihna zong neu lua lai, Pasian a upna zong neu lua lai banah galdo dan, kidal dan cihte siam lo, sin ngei lo uh ahih manin ah Pasian in ama migitna le ama vangliatna a lahnop manin ah San Tuipi lam hong makaih, hong totpih na hi zaw hi. Sanggamte, tuni-a i tuah haksatnate, i kim i pamah hong um cih lungzinnate, lungkhamnate, Pasian in a vangliatna hong lah nop man, a migitna hong theihsak nop man hi kha ding hi. Tua ahih manin ah Pasian makaihna lampi i zuih theihna ding tuni-in ah ama aw ngai ding hi hang. Lai Siangtho simna tawh ama aw ngai ding hi hang. Pasian in kuamah i manthan ding hong phal het lo hi. Mi khempeuh a kibangin hong it kim hi. Lampi gei-a puan gina silh lo a, an gina ne lote le nang le kei nik hoih puan hoih silh a kizem zilzial a omte hong itna Pasian ading kilamdang lo hi. Pasian mi khempeuh hong itna kibang a, kuamah i manthan ding, i siat ding hong phal lo hi. Tua ahih manin ah Peter nihna lian 3 a neu 9, Pasian in tuni dong hong thuak keikaina, Jesu hong pai nai lohna pen kuamah i siat ding, i manthan ding deih loh man hi ci-in ah kigelh hi. Tua ahih manin ah Pasian makaihna lampi i zuih theih nangin hih i kim i pam a tuni-a i tuah haksatnate tungtawn, natnate tungtawnin Pasian kei hong sam hi, Pasian hong sapna hi a ci theite pen mi hampha hi zaw ding hi. Gimna nam kua teng tun lai-in ah, mate, Israel mite in a upnate uh khauhsak semsem in ah tawhkuang zaw uh hi. Tuni-a cikmah a piang ngei lo leitung tangthu ah hih natnate, thusiate pen Pasian hong sapna hi zaw ding hi. Tuni-in Topa sapna kua tengin dawng nuam i hi hiam? Kua tengin dawng ding i hi hiam? Kua tengin Topa makaihna lampi zuih sawm i hi hiam, sanggamte? Topa in hong hopih den hi. A aw na zak kei leh Lai Siangtho sim in. Ki-apna tawh sim in. Topa, nangma deihna ah hong makaih in, ci-in ah ngen lecin Pasian makaihna lampi tel ding hi teh. Tel ding hi hang. Hih bangin ah Israel-te hong paikhiat uh ciangin Pharaoh kiangah thu hong kipuak ahi ve. Israel mite in ah ka Pasian bia dingin hong paikhiasak in ci napi, gam sungah sehnel gamah Pasian bia lo hi, khawl lo in ah paisuak uh hi, cikmah ciang kilehkik nawn lo ding hi, Egypt gamah hong paikik nawn kei inteh ci-in ah thu hong kipuak teh Pharaoh zong hong hehsan in ah gimnate la bei ta ahih manin manlang takin ah galkap teng hong khawm in ah, sakol leng 600 le Egypt gam a om sakol leng khempeuh, sakol galkap khempeuh, galkap om khempeuh hong khawm in ah, hih Israel mite tungah ka vangliatna ka lah ding hun tung ta ei ci-in ah, Israel mite tungah a vangliatna lakkhia dingin ah galkap neih khempeuh tawh hong kuankhia hi. Tu hun lai hi leh belမြောက် Korea ta sang zong khauh pai zaw in um ing. မြောက် Korea ten bang ci a, North Korea ten nuclear nei mawk ahih ciang kuamah kihta lo, a kim a pam a teng tawngtawng American te la kihta lo, kuamah la zahtak lo. Tua bangin ah Israel te tungah ka vangliatna ka lah ding hun tung ta hi ci-in ah a galkap honpite tawh hong kuan in ah hong nungdelh hi. Tu taktak teh bel Israel mite bang ci ta? Lau cihtakin lau in ah, sibup dek liang in ah, lungkham mang bangin, Mosi aw, bang hang paikhiatpih na hiam ci-in ah a makaipa hong phunsan ta uh hi. Bang hang? A mai uh ah San Tuipi in khak, tuipi. Bangzah ta tui siam ta hong tuipi mawk hi ven maw? A mai uh ah tuipi in khak, a khang lampang uh ah mual sangpite, ken sangpite om hi ci. A nunglam en le la bang ci? Egypt galkap honpi in delh hi mawk ahi ve. Koi ci suahtak mawk ding? Hih thu pen Tuanpupa le Kamsangte cih Ellen G. White laibu, Patriarchs and Prophets laimai, 194 pan 200 kikalah sim lehang kitel mahmah in ah zong sim nuam mahmah hi. Mainawt ding lah hak, nungkik ding lah piang thei lo, khang lamah lah mual sangte, sak lamah bang ci ngaihna om vet lo. Tua ahih manin ah Israel mite lungkham mang bangin ah lau in ling in ah sibup phial mai uh hi. Pasian vangliatna tamveipi mu khin napi uh, a upnate uh neusakin lauthawng in ah hong ling daldal mai in ah makaipa hong phunsan, bang hang paikhiatpih na hiam ci-in makaipa tawngtawng mai kei hi. Tuni-in i tapidaw nuntakna, i Khristian nuntakna ngaihsun kik dih ni sanggamte. Siate peuh, makaite peuh i phunsansan lai le bel i upna a neu lai hi kha ding hi. Siate makaite phunsan ni la panpih ding hi zaw hi. Tua bangin ah hong phun kei uh tak ciangin Mosi in bang gen hiam cih leh, om hithiat unla Pasian vangliatna mu un. Tuni-a na muh uh hih Egypt mite cikmah hun ciang na mu kik nawn kei ding uh hi. Eite adingin Pasian in hong dosak ding hi. Paikhiatna lian 14, a neu 14. Om hithiat un, eite adingin Pasian in hong dosak ding hi, ci-in ah a mite kiangah na gen hi. Tuni-in eite zong i mai hong khak, hong daltan, na hong semsak thei lo, suakta takin an le tui hong nesak thei lo, hong ihmusak thei lo, hih i kim i pam a hong um cih natnate, thusia lasiate, Tuate i et le bel ei zong i lungkham ding hi, i tawldam lo ding hi. Ahi hangin ah tunin eite om hithiat unla Pasian vangliatna mu un cih tua tawh tha i lak a Pasian i muan ding kiphawksak nuam hi. Mosi in ah Pasian in eite adin hong dosak ding hi na ci. Tuni in ah innkuan in, inn sungah, ahih kei leh zato ah quarantine lut kha mah ni. Zato ah inn phual ah natna thuak kha mah ni. Hih Covid-te Pasian hong dosak dingah hong gualzawhpih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in hih natnate eite i nuntakna sung pan, innkuan sung pan, i kim le paam pan ngepkhiatsak ding hi, hong gualzawhpih ding hi. Pasian makaihna lampi zuih nak leh. Tua bangin ah Israel mite cihna ding thei lo in a kim a pam a lauhuaina vive, mainawt ding lah piang thei lo, nungkik ding lah piang thei lo, khanglam saklam lah a pian theih loh laitakin ah pawlkhat teng kikum. Hei, tuma lai-in bel gimna teng tuntun lai-in Pasian hong honkhia sam ven. Tu taktak ciang hong honkhia nawn mawk tam maw ci-in ah khangham papite, pitek putekte hong kikumkum ta uh hi. Tu taktak ciang Pasian hong honkhia nawn mawk tam maw, i mai-ah lah, i nungah lah, i sak i khangah lah ci-in ah a kim a pam a om lauhuaina teng, thusia teng hong mu in ah Pasian vangliatna hong muangmawh pian ta uh hi. Tua bang teng tawh Pasian in hong kipan in ah Israel mite a makaih den tua meipi pen Israel mite le Egypt galkapte kikalah hong omsak in ah tua meipi pen in ah khuamial sahpi hong suak in, khuang mial cip tak ciangin ah Egypt galkapte in ah Israel mite mu thei nawn lo. Tua tak ciangin ah Pasian tua meipi mah meikuang suaksak in ah vanging in kekkian ah guahpi zusak in ah tua bang teng tawh a mite na dal hi, na liah hi. Tua bangin ah zan hun hong bei in zingsang khuavak tak ciangin a zanna kikumkum. Tu taktak ciang Pasian hong honkhia nawn mawk tam maw ci-a a kikumkum mihonpite in ah khuavak tak ciang hong khuadak uh leh San tuipi tungah Egypt galkapte siluang hawm bekbek, tuipi tungah tui nawlah hong lam zikzek in ah a om hong mu uh hi. Hih takah bang phawk ka hiam cih leh, 2008 May kha ni 2 ni 3 lai-a Kawlgam ah hong om Nargis, tua phawk hing. Tua laitak kei bel om kha lian keng in ah Facebook ah mate a tuamtuam ah kimu hi. Mi siluang bekbek ganhing e om zihziah. Nargis hun lai leh hih Egypt galkapte tawh koi na sia zaw diam thei khang. Zan ni-a cih nading thei lo, Mosi aw, bang hang hiam paikhiatpih na hiam? Ci-in a phunphunte Pasian in tu taktak ciang hong honkhia nawn mawk tam maw ci-a a kikumkumte in ah zingsang tak ciangin mi siluang bekbek San tuipi tawh lam zikzek hong muh tak ciangun amau lah San tuipi gal khat tung khin ta. Tua ahih manin ah Pasian makaihnate hangin lungdam lua in ah, lungdamna la sa in ah, diang in ah hong lam ziahziah uh hi. Tua pen Paikhiatna lian 15 neu 1 pan 16 sungah kimu thei hi. Miriam bang khuang tumin lam hi ci mate. Ellen G. White in ah hih la pen ci ahi ve. Hih la pen hun nunung ciangin ah migilote a kisuksiatna le Israelte Pasian ii gualzawhna hanga a kisa ding la a kawkkhol hi ci-in ah na gelh hi. Tanglai-a San Tuipi a kantat khit uh ciang Israel mite lasak ziahziah pen Paikhiatna lian 15 a neu 1 pan 16 sungah a sak ziahziah uh la pen hun nunung tak ciang migilote kisuksiatna le Israelte Pasian ii gualzawhna a kawkkhol la hi. Mangmuhna lian 15 neu 2 le 3 ah zong kimu thei. Mangmuhna lian 15 neu 2 le 3 ah puanpak silh mihonpi in ah Mosi le Tuuno la sa ziahziah uh hi, ci-in ah kigelh hi. Sanggamte, tua Mosi le Tuuno la sate lakah kihel nuam hiam? Na kihel nuam hiam? I kihel nop leh Pasian makaih lampi pial het lo-in ah i zuih kul ding hi. Pasian makaihna lampi i zuih nak leh migilote kisuksiat ni ciangin ah puanpak silhsa le gualzosa in ah Mosi le Tuuno la sa ziahziah ding hi hang. Puanpak silhte lakah kihel in Mosi le Tuuno la a sate lakah kihel thei dingin ah Topa in a tate thakin thupha hong pia ta hen. Denin i genin, Filistia gam tawnin pai le uh, kha khat kician khawng bek tawh Kanaan gam, khapsa gam tung ding hi, ci-in ah gen hang. Pasian in bang hang San Tuipi lam makaih se mawk hiam? Kum 40 tak sawt, kha khat tung ding kum 40 sawt kikhai mahmah mate. Bang hang hiam cih leh Pasian in a vangliatna a lahnop man na hi zaw hi. Pasian a vangliatna, a migitna a lahnop manin ah a mite, Israel mite San Tuipi lam totpih se hi. San Tuipi lam makaih se hi. Tuni-in i tuahkhak haksatnate, natnate, mabinnate, lungkhamna, sinkhamnate khempeuh pen Pasian vangliatna i muh nading ahi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian vangliatna i muh nading Topa in hong hisak ngiat ta hen. Mosi in ah Israel-te lau in ling in, bang hang hiam makaih se na hiam Mosi aw, ci a phunphun laitakin ah, om hithiat unla, mainawt un, ci-in ah a thupiak laitakin mihonpite in mainawt nuam lo-in ah nungkikin khawlcip mawk hi le uh, Pasian in San Tuipi khenkham lo kha ngel ding hi. Ahi zongin ah mihonpi in Mosi thupiakna mangin mainawt un ci-in ah upna le Pasian muanna tawh mainawt in ah hong pai tak ciangin Pasian in San Tuipi khenkham in ah tuipi laizang in ah, tuipi laizangah lampi honsak in tuipi gal khat tunpih hi. Tuni-in nang le kei in zong Topa aw ngai kawmin, Topa aw za kawmin ah ama makaihna lampi i zuih nak leh i lungkhamna kuampi khempeuh lametna kongpi tawh hong laihsak ding hi. I damlohna khempeuh damna tawh hong laihsak ding hi. A um lo ta dingin bel khuamial sahpi tawh kibangin a piang thei lo ding tawh kibang kha mah ding hi. Ahi zongin ah a um ta dingin ah lametna le lungmuanna khuavak om hi. A um lo ta dingin khuamial sahpi tawh kibang kha mah ding hi. A um ta dingin ah lungdamna khuavak, gualzawhna khuavak om hi. Lai Siangtho mun khat simkik nuam lai hang. Jeremiah a lian 2 a neu 6 hong sim nuam ing. Jeremiah a lian 2 a neu 6. Denin i sim masakna ah Sawltak a lian 7 a neu 36 ah Pasian in a mite lim le na lamdangte lakin ah gam sungah kum 40 sung makaih hi, ci-in ah sim hi. Jeremiah a lian 2 a neu 6 ah, amaute in Egypt gam panin eite hong paikhiatpih in sehnel lak le dum lak, leikeu lak le a lauhuai khuamial bekbak lak, kuama pai ngei lohna mun, kuama ten lohna gam lakah a hong makaih Topa koi-ah om ahi hiam, ci beek lo uh hi. Israel mite Pasian thu mang lo-in ah mi gamah galmat salmat in ah a tantak ciangin ah kamsangpa Jeremiah Pasian sawl in ah, khatvei lai-a sehnel gam lakah, keugo gam lakah lim le na lamdang tawh hong makaih i Topa koi-ah om hiam, ci beek lo uh hi. Tuni-in i kim i pam ah leitung bup hong linglawngsak, kum khat val bang hong sawt ta hih Covid le, mate, thu tuamtuamte hangin ah Pasian koi a om hiam a ci beek lote lakah i kihel kha lai hiam? Hong makaih Pasian koi a om hiam ci beek lo hi, ci-in ah kamsangpa Jeremiah in a kahtam tawh a hopihte lakah i kihel kha hiam? Pasian vangliatna tampi Israel-te in ah mu khin mah leh dongtuahna taktak hong tuah zel uh ciangin ah a upna hong neu kha zel mawk hi. Eite zong i nuntakna Pasian vangliatna tampi mu khin ding hi hang. Tua ahih manin ah beisa hun ah Pasian i hong ompihna sate i phawk naknak a, i mangngilh kei nak a leh eite a dingin ah khamuanna le gualzawhna om hi. Ellen G. White, Pasian ompihna, Pasian makaihna a phawkte le a mangngilh lote a dingin ah lungnopna om hi, ci-in ah gen hi. Tukal i Sabbath School lesson ah Thursday ni sinna tha ngah mahmah hi. Shadrach, Meshach le Abednego te meiphualpi ah a om laitak un Pasian makaih mah ahi diam? Shadrach, Meshach, Abednego te meiphualpi sungah Pasian makaih mah ahi diam? Ahih kei leh meiphualpi sung om laitak un Pasian koi a om hiam? Jesu koi a om mawk hiam? Amaute laizang ah om hi. Jacob le a sanggampa amah dawn dingin a that dingin a galkap 400te tawh hong kuan tak ciang zing ciang kimu ding hi ta. Jacob zong lau lua, dah lua mahmah, lungkham lua mahmah ahih manin zan thapai thu ngenin hong om hi. Tua bangin ah lungkham a thungenin ah zan hak a thungen om laitak Pasian koi a om mawk hiam? Jacob zan thapai lungkham thungen om laitak Jesu koi a om hiam? A taktakin a khut sungah a pom bekbak pa pen Jesu na hi mawk hi. Stephen suang tawh kiden lup laitakin Jesu koi a om hiam? Lai Siangtho i et teh Stephen in vantung lam en to in ah Pasian Tapa Jesu Pasian ziat lamah dingin om hi. Tua takah dingin om hi. Ahi hang Lai Siangtho dangte mun dangte i et tak ciangin Jesu pen sihna pan thokik in ah a nungzuite tawh tawlkhat hun zangin ah van kah a Hebru sung khawng a tuamtuamte khawng en leng bang mun a sung khawngah Pasian ziat lamah tu hi kici ei maw? Tukal lesson thubulphuh zong nungkalah Pasian ziat lamah Jesu tu hi. Kumpi tokhom tungah tu Jesu pen Stephen a muh takteh Pasian ziat lamah ding hi. Bang hang ding a hia? A kisap a le honkhia lian ding cihna hi ve. Tu lo ding. Mate, van gik i puak laitak i lawmte innkuante tutsa khawng en hiathuat leh bang ci a, i lungdam pha lo hi ven maw? Tuni-in ah Stephen suang tawh kideng dingin ah Pasian makaih mah hi ding hiam? Shadrach, Meshach, Abednego te meiphualpi ah Pasian makaih mah hi ding hiam? Meiphualpi sungah amaute tawh omkhawm ahih teh Pasian makaih lampi hi. Tuni-in i haksatna khempeuh, i tuah natna satna, cimawh dongtuahna, mabitna khempeuh pen Pasian hong makaihna lampi hi ding a, Pasian in hong sapna hi zaw kha ding a, Pasian vangliatna i muh nading hi zaw kha ding hi. Pasian makaih lampi pen San Tuipi lam hi kha mah inteh. Sehnel lak, keugo lak, keugo gam hi kha mah inteh. Bangbang hi ta se leh Pasian makaih lampi pen a safe pen, a muanhuai pen lampi le gualzawhna lampi hi a, khapsa gam tun nading lampi ahi hi. Tuni-in i leitung nuntakna, i nisim nuntakna, i tapidaw nuntakna Pasian makaih lampi kan cianin, Pasian makaihna lampi ah zui in ah tawn in ah, hih leitung mahmah i ngimna, i tupna, gam thumna ahi zongin a tung zo ding leh bek thamna tua sa thupi zaw, Pasian hong khapsa gam, mi siangthote lenna vangam nuam khopkhopi i tun theih nadingin ah phun lo, thum lo, ciak lo in ah Pasian makaihna lampi zuih theih nadingin ah Jesu min tawh kizawn leh kiphawksak hang. Tuma kum tul tampi lai-in Israel mite zan kim lai-in ah a tansa uh thuphate, van manpha tampite, a nget uh tawh, a nget loh uh tawh thupha namkim, ngun le kham tampi tawh khapsa gam zuanin a paikhiat muaimuai uh mah bangin, tuni-in hih hun sia sung mah, gimna sung mah Pasian makaihna lampi a zuite in ah sawt loin mopipa hong kumsuk dawn muaimuai ding uh hi. Tuate lakah nang le kei i kihel theih nadingin tuni-in a genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak hen la, Pasian makaihna lampi sungah a khamuang, a tawldam le khapsa gam nuam a tung tanote dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hang. Thungetna tomno khat nei pak ni. Topa Pasian, hih ciang dong nong tonpih lungdam ung. Kote san ding, ngah dia kilawm lo thupha tampite nong piak man zong na min siangtho kong phat uh hi. Tuni na Sabbath ni-in na buak, pumpi taksa damna, kha cidamna, mawhmaina, lungnopna, suahtakna mimal kim tungah hong tungsak in. Tulaitak hih lai munah ka genna thute uh a zate zongin, den lam ciang, zing lam ciangin ah a ngai kik ding, a za kik dingte nangmah hopihna aw na ngahsak inla, nangmah makaihna lampi a zui thei ding, a zui siam dingin ah Kha Siangtho hong ompih in makaih ngiat ta in. Phun lo ciak lo in nangmah makaihna lampi zui in. Tuni-a ka thuak uh, ka to uh haksatnate, natna satnate in ah nangmah vangliatna ka muh nading hisak zaw inla, aw Pa Pasian, nangmah makaihna lampi in ah a muanhuai pen le gualzawhna lampi ahihnate a thakin phawk in ah, nangmah nung hong zui tawntung a, nangmah nong bawlkholhsak mi siangthote len nading khamkhuapi a luah zo ngiat ding na tate thupha hong pia in. Aw Pa Pasian, mailamah zong hih sanah picing zaw le Topa, pawlpi mite tawh maitang kimu in nangmah kong biakkhop theih nadingun nangmah vangliatna kilangsak inla, na hoihnate tawh hong tuam in. Kong thumnate, ko deihna baih zo, nangmah deihna hong piak zawkna le nangmah kiangah om van thupha, lei thuphate tawh nangman nong tuam a, nangmah sungah tawldamna, khamuanna, gualzawhna thuphate mimal kim tawh nong tunsak nang, Topa Jesu min tawh lungdamna lianpi kong thungen kia bung Pa Pasian. Amen.